Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yasser, ANN or torfóttu aijja bicíbbar 2017 Februari 9 tarikor hóbor, Arkan Today. Hóboror headline, házaror uore Rohingya ókkolore mari félaiye buli hoiyé United Nation ot ham goré dé uñsol tobkar duizone. Rohingya ókkolólla dua goijjé muzahabi hasti ezzone. U Nyi Phyu hoiyé Mongdut asé dé becbák bidecitta buli. Tabbe zulúm gorér Merulla Rohingya ókkolore. Meyu FM radio channel or hélaf horotal gorér Moge. Kimoti hotá, sóhoróttu ehór hotá. Hóboror details. 9 tarík Oktobar baade lóti cúru gorí aré Mongdu, Butidong, Rattedong or mazé military dé border guard fulice elaka sáf gorér buli hoiyé aré hosúri sára Rohingyar házaror uore mari félaiye dé ennan United Nation or mazé uñsol tobkat ham goré dé duizone hoiyé. Hítara aró hoiyé dé Rohingya ókkol foila hítara táijjil dé cótodda decót lóti aré mari félaiye buli táijjil, lekin hítara sóiyi hálotoré sai talac gorí aré hítara lot faiyé dé házaror uore Rohingya ókkolore military dé border guard fulice mari félaiye dé ennan hítara hákikotoré lot faiyé buli aré hoiyé. Christianor muzahabi hasti Feresene gelde hailla mojlis gorí aré dua gorédde thaimor mazé mozlum Rohingya koumolla yó híba híye dua goijjé. Ar híba duar mazé hoiyé dé Rohingya ókkol rit ar rosom adai gorédde yíanolla adda, ar hítara musolman dé yíanolla buli Rohingya ókkolore Bormar mazé bout bosór lóti zulúm odda ar atticar ókkol gorí aiyér. Ar Rohingya ókkol Christian noóileyó hítara añárar bái boinain buli hoiyaré hoiyé. Ar Rohingya ókkololla beca beci dua goittó hoiyé. Arkanot asé dé Mondur musolman ókkolore beci issá bidecitta buli hoiyaré Arkanor Chief Minister U Nyi Phyu Facebook or mazé leikké. Arkanor Mondu district ore hefazot goríballa dá ar torki goríballa buli hoi nam diyaré goijjé dé mitin ibár mazé hoiyé dé Mondu district or mazé tyrant hísabe só kisimma Kachin, Shan, Bama, Mon, Rakhine, Shan. Hítarar fúañti ar Indiyar, Bangladecitta ar Pakistan ókkol asé. Ar híndilla baár decitta manúic 8,34,827 zon asé buli hoiyaré hoiyé. Mondur mazé cótkara 90 zon Rohingya koum táke dé ennan Bormar tarikot tákonor baade yó U Nyi Phyu ye híndilla hoiyé dé hénnan dá asé ekkán dhoóñr golti goijjé buli aré Rohingya siyasotdar ókkole hoiyé. Mondur doine kessú tabbe ókkole Bamma Navy loi miliyaré Rohingya ókkol mas saitó zade hítararé zulum gorér. Merular Maisfarat táke dé tabbe duizon, zentarár nam niki añára hoi faranor baade yó hítarar namoré hoibálla nosair. Hítara doriyar mazé fahara dede Bamma Navy loi miliyaré mas saitó zade Rohingya ókkolor zal edda mas ókkol hári loi félar. Giyói dé 2 din age yó hé tabbe hé din izon loidda Bamma Navy loiyaré mas saitó giyé dé Rohingya ókkoloré guli mariyaré ezzon cóhid gorí félaiyé. Ehón tabbe hítara din izone ziín niki Rohingya ókkolottu zal edda mas ókkol hári loi féla, híninoré Merullat, Andangot ar Háñccurat mazé besa kina gorédde ennan hóbor faa giyé. Rohingya ókkole buzí fare dé zuban loiyaré Mongdu, Butidong, Rattedong elakar mazé Meyu FM radio channel kúille dé híbar hélaf Mog ókkole Arkanot 13 town or mazé horotal goríbou buli hoiyaré elan goijjé. Mog ókkole aiyédde hailla 10 taríkor din Arkanot 13 town ot ikku fúañti ek thaimor mazé horotal goríbou dé ennan Tonggu guttu Umma Monte ye midiyar mazé hoiyé. Ar Februari 20 taríkor mazé Arkanor parliamentor mazé Meyu FM radio channel or hélaf awaz tulíbou buli aré hoiyé. Bormar mazé nosiyot goré dé héçe sóhor kimoti hotá estemal goré, zinín or babote Janab Ansariye toswiror sáte buzaibou. Sóhor dhoóñr hotá hoi, Bormar nosiyot goré dé ere estemal ó, iín óiye dé ek nombor, háñsa hotá, faida táke fán, fosón lage dé endilla hotá. Dui nombor, maincé no manileyó háñsa dé etolla faida asé dé hotá. Tin nombor, háñsa óileyó faida yó nái, maincé yó no mane dé hotá. Sair nombor, háñsa yó no faida asé, maincé no mane de hotá. Fañs nombor, háñsa yó no faida yó nái, maincé fosón goré de hotá. Só nomborot, no de hotá faida yó sára, maincé yó no mane de, fosón no goré de hotá. Inti sairgán rakí diyán luwa za, inti ekkán ziyán háñsa hotá maincé fosón goré fán gorí hoó, yíanor mani óiye de, hóke hók háñsa hotá, hók hotá hoóidde buli hoói behuda barabari gorí hoónottí basón. Bormar militharir furan mejar tokkal lóti foóñicce de ekzone finsin fai baade íbar tojruba boyan goijjé de ere militharir zindigit hotá hoó foittó de íinoré boyan goijjé. Hoódde ere milithari ókkol bicí icca ek zagat no, hodún thóoror kiyangottí talim hásil goijjé de asé, hodún 9 kelas, 10 kelas fas óiye de asé, ar hodún 4ta 6 maicor zonom, ar íinoré buzáite yó asán, hotá mane de índilla. Ar bicí icca awara zindigittí militharit goillé de ziínoré ítara tákito de farar zimmadare uddá manai nofaré, akérit sézar dhore militharit goillé. Ítarar gá ítara Gullung Sita hoóde Gullung fóuj hoói borai goré. Rastar awara ókkol, bazar guwar lafanga ókkol, ziínor honó mustakbal nái, ítararé fulice dóille ziyólot zaibi né militharit golibi hoói diyán rastattí ekkán basibálla ektiyar gorá de. Ítara basibálla militharit goillé de yíanot nizoré nize hótara detolla militharit goillé hoói aró bicí gorí hótara boni dahá. Milithari foltonor bútore hál sóibo hoói háilla ókkolor fuzzi ókkoloré zimma dil de asé. Ere hodúne hál sóibar iccá nái de etolla militharit gola foijjé hoói uijjoti goijjé de ítararé, ítarar komandarottí maa bóin dóri bura lofzó loi izzot diya foré. Lockor ókkolor foran gór sordar ókkolor hátot táke, ziyánolla no more fán ehsán hísafe dhoóñr dhoóñr besúra behuda gail di buzái diya foré. No buzíle hátái bafor hátot more. Endilla gorí hotá hoói buzái dile hon manúic uwatí mainto mone hoibó. Háñsa hotá húinto mone hoó fán gorí hoilé yó lafanga ókkole no buzé. Ei boktor milithari ókkol dhoóñr dhoóñr gama boni ehónor hálotot ki ki gorér iín fura decóitta ókkole uttí fura dec bidecót samaci uddúa ót gorér. Ehón hás gorí maincór nozorot aiyé fán duizone ziín gorér iín boyan goillé fura boyan gorí horai nofaribó. Yar age ziín goríbo gorók, ehón decór hálot sailé mamela ókkol far thalai fán thalai raikké de iín hál goitté hókumot uggwar 5 bosóijja bari furai zaibogói de. Ere uottí aró dhoóñr dhoóñr mamela ókkol hás gorí nosol hótom karwai dilla mamela gorí hókumotor uore fuñza dhali diyé. Dec ekkánor zimmaré takot thikai rakíbolla decóitta ókkolor zindigiré hótorat felaite sinni bór uddúa fikir nógoré. Ek dáhoti uá koum ókkole nizam mari táikke hoilé yó takot barái takot dahár. Oinno inkelabi dhái ókkole yó hodúne cantilla razi rabbotot dostokot goillé yó ar hodúne noiya sang tuli dostokot nógoré de dhái ókkoloré zama gorí ettehátot loi Musi elakat bol dahádde asé. Arkanot Ruáingga ókkoloré gutái di inkelab goríbolla mocbur gorér, sá samanot dinottí dine moónga ói zargói. Bormar hoilé honó dece insánor dilla sulluk nógoré. Tháilen, Sina, Indonesiya, Malaysiyaye Borma hoilé gulami goré de manúic hísafe dekíto. Decór mazé yó nokoli nosoli koum banai milithariye goré de íinoré himayot gorí dahái decóittar ittehad báñgibolla kucíc goré de yíanot decóitta ókkolor faidolla gorér buli hoódde yían andár fua hánaiye uddúa biccác noza. 2015t bút nofailé yó 2020 bútot bút fafán bála ham nogorí haré háiyum haré loiyum goillé decóittar bút nalat felai dilé dibou de ozota befaida nuksan nogoríbou. Etolla age zai 2020t bút zodi loito mone hoilé háñsa hotá faidalla hoi húinto mone hofán gorí zodi hoilé decóitta ókkole manilé manibou de. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidde nala beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.